Pak Idun, siap nih kita balapan. Siap lah. Ya, oke, ya berangkat. Iya, Bang Japre. Iya kan, nanti jalan duluan nih ya. Aduh, susah banget ya, dadah. Aduh. Ayo disusul. Iyalah, lah bocil ini kuning gitu lah. Kagak kenapa mungkin ini? lah ayo susul lagi nih. Kenapa ini? Wah, Pasti ayang menang lah, Bang. jangan cepet-cepet, Po. Nanti ditabrak Mas Api, Po. Ayo kan main out lomba apa baik menang, Bang. Oh, lupa apaan? Apa baik. Buset ya, udah deh. Berangkat, Po, ya. Udah, Po. Lah belokannya ngeri amat ya, Bang. Itu, Po, itu namanya belokan Sirotol Mustaqim, Po. Aduh, ngeri pisan, Ya, Po, ya. Bang. Tuh. Apa jadi begini, Po? Jalannya, Po. Udah Po. Ayo susul lagi nih, Bang. Nggak bisa, Po. Lihat tuh, Po. Tenang aja, Po. Oh, lihat dia ya, Po. nyalip. Dia nyalip. Nggak boleh lewat, Po. Tetap. Po, teh belokannya kagetin bae, Po. Gimana, Po? Po, pelan-pelan, Po. Jangan lihat. Ada Bang Japra. Iya, Po, Po, Po. Tuh. Apa lu, Bro, Po? Makanya jangan, Po. Jangan cepet-cepet, Po. Pasti mobil ayah menang nih, orang Iya. cuma mobil secantik. Tenang, ayo yang menang, Po. Ah, Bensinnya full. tenang, Po, di. Ayo yang menang, Po. Ya, Po. Servisnya oke, yeay. Ayah menang kan, Bang? Ayah udah bilang Po. ayah yang menang. Po, ini kalah, Po. Wah, ya udahlah, mobilnya buat ayah aja. Mati di kipe, Po. Po.